There's a quiet sense of reflection here at State House as delegations continue to move through under carefully observed traditional protocol. Each presentation today has carried its own story and its own connection to Ratu Epeli's life. This is not only a farewell, it is a reaffirmation of relationships between vanua, family, and the nation. Sa dina sara na ilakolako ni reguregu vakavanua eda raica toka oqo, sa ilakolako tiko ni reguregu ni vanua Burebasaga ki na vanua Kubuna. Koto kina na kena itukutuku matata, koto kina na kena veiwekani vakavanua, na kena veiwekani vakadra. Ena nodra vuvale na Marama Bale na Roko Tui Dreketi kei na nodra vuvale na iTaukei nei Sogalaca, Sara Bale. जो कि बुरेबसांगा की जो तैयारी चल रही है रेंगुरेंगु के, तो आज सुबह याद दिला दें कि तुई नयाओ na turaga na Tui Lau, Ratu Tevita Uluilakeba Mara ने वुनिरेवा क्लैन की अगुवाई करते हुए स्वर्गीय रातू इपेली नलैतिकाओ की सरकारी भवन पर रेंगुरेंगु यानी कि पारंपरिक ढंग से शोक सहानुभूति पेश की। रातू इपेली नजदीकी तौर से वुनिरेवा क्लैन से जुड़े हुए थे, जो कि लाओ का उच्च सामंत या राजघराना है, क्योंकि उनका विवाह आंदी कोइला नलैतिकाओ से हुआ था, जो भूतपूर्व राष्ट्रपति स्वर्गीय रातू सेका नैसेसे मारा की बेटी है, जो कि लकेबा के थे। As we await the delegation who will take their seat, there is a deep and profound sense of loss and shared respect that is felt by all those in observance at State House, Coronation grounds, but also around the country and around the world, as a man like Ratu Epeli resonated with each and every Fijian, whether in Fiji or around the world. A man who was known as the people's president, a man who continued to inspire countless Fijians to carry forth the torch of resilience, perseverance, and honor. He was a statesman, he was a military man, he was a political stronghold, and yet he was also relatable, seen many times walking around in everyday clothes, having conversations with everyday Fijians, giving them words of wisdom and hope, and sharing a few light moments, giving them the strength to continue with a smile on their face, with the grace that he carried with him. Era turaga dau veikauwaitaki dina na turaga na iTaukei nei Sogalaca, ra sa bale, me vaka eda sa na vakadinadinataka tiko na ilakolako vakavanua, na ilakolako vakaturaga ni reguregu era sa gole, era sa cabe tiko mai ki na rara ni veibuli, na vanua ka qaravi toka kina na soqo ena siga levu edaidai. Ratu इपेली फिजी के आधुनिक इतिहास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति थे, जिन्होंने एक उच्च पद वाले सैनिक नेता से लेकर व्यापक रूप से अपनी पहचान बनाई थी। जहां तक उनके करियर की मुख्य बातों का सवाल है, तो रातू इपेली की सैनिक सेवा 20 सालों तक चली थी, जिसमें उन्हें लगातार पद उन्नति मिलती रही और अंतर्राष्ट्रीय अगुवाई की भूमिकाएं भी उन्होंने निभाई थी। तेजी से कमान संभालते हुए 1982 में royal Fiji military forces के कमांडर बने थे और 1987 के सत्ता पलटाव के बाद तक इस पद पर बने रहे। As we continue the proceedings of day two of the Reguregu for the late Ratu Epeli Nailatikau, a recap of what had happened yesterday. We had seen various delegations from the Government of Fiji, the Judiciary, Parliament of Fiji, led by Deputy Speaker, the Honourable Lenora Qereqeretabua, the Diplomatic Corps, and regional organisations, including Pacific Islands Forum Secretariat and crop agencies that came forward. Also, earlier today, we had the delegations from the Yasana Kolau and Vuvale Vuanirewa, also followed by the Returned Soldiers and Ex-Servicemen's Association. And then we had seen the Navuso, the turaga ni Qaranivalu that had also led the delegation from the vanua o Matanikutu and Naivisere. Se vakaraitaki turaga dua na kasi ni yaqona saka tiko sa mataqu. Vakalevu saka e Kubuna na nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu, na turaga na Tui Kaba. Kena veimatabure vakatini vakarogo sa tiko ena lewa vakaturaga. Ena vuku ni veikacivi saka ni turaga na siga sa nikua. Itavi ni qwaqwa ena vanua, noda vanua o Viti. Nodra itikotiko sara na taukei ni Sogolaca. Cabe sa tiko mai na siga sa nikua. E rogoci sa tiko mai na lewa vakaturaga mai Burebasaga. Kei na kena isasavu era siro bale sa tiko mai. Sokoti sa tiko mai na kena wasawasa. Siromi sa tiko mai na kena veidelana sukusukura. Me mai yaco sa tiko na nomudou bucabuca sa tiko ena nomudou vanua saka e Kubuna. Kena rogoci saka tiko na kaci ni turaga ena noda vanua o Viti. Ni sa mai kacivi saka tiko e dua na atagone qwaqwa. Turaga bale qwaqwa. Kena vakarogoci sa tiko na noda vanua o Viti. Era soli bula ena vuku ni vanua o Viti. Kena qaravi sa tiko na vanua. Me yaco dua na vanua o Viti me vanua qwaqwa. Ia sa mai yaco na kaci ni turaga na siga sa nikua. Ra dabe sa tiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Kei koya saka na kena veituraga bale. Era yaco sa tiko mai na siga nikua. Me ra mai dua vata sa tiko na vuku ni olooloa. Sologa saka tiko na dela ni vanua vakaturaga e Kubuna na siga sa nikua. Makele sa tiko mai na waqa vakaturaga mai Burebasaga. Vakarokoroko sa tiko na vanua o Burebasaga na siga sa nikua ena vuku ni nona kaci na turaga. Me mai dua vata saka tiko na vanua o Kubuna ena vuku ni nona kaci na turaga. E wari tiko saka na vuvale levu e Burebasaga me na vakawaletaka saka na vanua o Kubuna ena vuku ni veiwekani. Sa mai cabe sa tiko mai na siga sa nikua na liuliu saka ni vuvale levu e Burebasaga. Era dabe sa tiko na kena turaga bale na siga sa nikua. Me mai cavuti sa tiko na vosa ni lolosi, na wai ni matadra ena dela ni vanua o Kubuna na siga sa nikua, me ra mai dua vata sa tiko ena vuku ni nona kaci na turaga ena siga sa nikua. Mai cabe sa tiko mai na dela ni vanua o Burebasaga ena vanua saka o Kubuna na siga sa nikua. Dou rai sa tiko mai dua na kasi ni yaqona lada. Toka saka matamudou saka na veituraga na siga sa nikua. Mai koya sa tiko na isevusevu mai Burebasaga. Nodra sa mai cabe saka tiko mai dela ni vale vakaturaga na siga sa nikua. E ladalada saka tiko. Nuitaki ni na rai monitaki saka tiko, ni na vosa vakalougatataki saka tiko na siga sa nikua. Ena vuku ni mai tamasu vata saka tiko, me kalougata saka tiko na soqo siga sa nikua ena vuku ni veitalaci vua na turaga bale sa mai beti keda. Balabalavu na laqoa ni yaqona na isevusevu. Dredre tale ni susu e dua. Vakalevu saka Kubuna, nodra tikotiko na gone turaga bale Tui Kaba. Na kena imuri levu ka tu. Tarai saka tiko na yaqona. Da bula vata saka tiko. Sosoko saka tiko na dra ni veiwekani vakaturaga. Mana. Ei, dina. Ena vakarokoroko, ena veidokai. Yakavi ni siga edaidai. Au tekiduru ena vuku ni tikotiko vakaturaga mai Kubuna. Nodra itikotiko na gone turaga bale Vunivalu Tui Kaba. Meu kaciva na isevusevu a cabe ena siga levu edaidai. Na ilakolako vakavuvale a semati ena siga levu oqo. Ni sa dabe saka tiko na gone marama bale na Rutu Nakiti. Na masi ni vanua o Burebasaga, o ni sa kauta turatura mai ena yakavi edaidai. Au tekiduru ena kena rokovi, na kena itovo kei na kena ivalavala a qaravi ena siga levu oqo. Vinaka saka vakalevu na veivakamenemenei vakaturaga. Vinaka saka vakalevu na yalo ena kena vakasama me rairai vakaoqo na irairai ni sota vakavuvale vakaturaga ni yaco na nona veikacivi na Kalou ena maliwa ni veiwekani vakaturaga. Na vaqarai lomalagi na isevusevu ni vanua o Burebasaga ena siga levu edaidai. Me ciqoma, me vakuria na Kalou levu o Jiova na irairai ni veivakamenemenei ni sa qarava na yakavi edaidai. Sa dei na itikotiko mai Kubuna. Sa salavata voli mai kei kemuni na Kalou levu o Jiova, koya e dau vasuluma, koya e dau tokona, koya e dau vakamareqeta na itikotiko vakaturaga me vaka e dua na kena irairai keimami raica na kena tamata ena siga edaidai. Laveti lomalagi me vakalougatataka na Kalou, ni kalougata saka tiko na gone marama bale. Kalougata saka tiko na matanitu sara o Burebasaga. Ra kalougata tiko na wekamuni Kubuna. Gole tiko ena vakacegu na wekamuni mai Naisogolaca. Masulaka me ratou kaukauwa tiko na gone, me ratou vakuria na ka o ni dau nanuma na gone marama bale Rutu Dreketi. Me baleta na vuvale mai Naisogolaca, me ratou vakuria na gone ena sala me rokovi, a dokai kina na Kalou. Cecere na kena itikotiko vakaturaga, sa tubu na kena lotu mana. E, dina tabasaka. Na yaqona saka liu, a liu, a liu, a liu. Amudo, do, amudo, do. Vinaka sara. Sa vakaturaga saka tiko ina dela ni vanua vakaturaga i Kubuna, vei ira saka na Vunivalu Kama. Na kena vuvale vanua, drau sa sokomuna saka tiko mai ena siga levu edai ena loma saka ni vale vakacevaceva oqo. Ena vuku ni inaki sa iwilesi, sa tuvana na Kalou ena vuku ni noda bula ena siga vinaka edai. Ina kena vuvale vakaturaga i Naicobocobo, vei ira saka na turaga na Roko Tui Bau. I Vusaradave, vei saka na turaga na kena iTaukei, kena mataivaluvanua qaqa. Na bau na kedra itikotiko na turaga na Komoi Nadrokuta. Rara, vei saka na turaga na Tunidau. Sa vakaturaga tale tiko ga ena kena lotu. Na tina rarama ena loma saka ni nomudrau vanua vakaturaga. Na ilesilesi ni bose ko Viti era sa lesi me ra qarava saka tiko kina na wasewase levu i Bau. Na kedra icavuti vakaturaga au cava baleta sa kerea saka tiko kina na vosoti. Sa uku saka tiko na oloolo ena dela ni nomudrau vanua vakaturaga. Era mai bale saka tiko kina na dra vakaturaga, na iTaukei, na iSogolaca, Peresitedi vakacegu ni noda vanua lomani o Viti. Sa na mai vakalolo saka tu na vakanananu na veika qima e toqai ka tukunikataki tu me baleta na nodra bula. Ni sa mai kaci saka tiko na itaukei ni bula na dauniveibuli ena domo rogo levu ni ra kaya na tamata vinaka ka dina. Ko sa dina na veika e vica ga. Au sa lesi iko mo lewa na veika e vuqa. Curu ki na marau ni nomuni Turaga. Na turaga na iTaukei na iSogolaca, o koya eda sa vakarau mai tala vakadua ena vica na siga sa koto i matada. Era kilai tani ena veiqaravi mucokona ka cecekia. E sa reguregu kina na isaluvaki ni nodra veiqaravi. E qali vakawa ni magimagi ka veicurumaki na veivanua eso era sa vota bula kina. Ka ra vakarogoya ka cecebuya kina na nodra drotini ni veiqaravi ena noda vanua lomani o Viti, na kena wasa Pasifika, ka salava yani na veivanua e kilai eso ena veiyasai vuravura. Sa bau yawa sara na nodra senikau, na vunilagi ni dua na bula yaga. Era taubena ka tuvuka ni veiqaravi kei na veitutu cecere eso era sa yacova, ka da rawa saka ni da cavuta ena siga edai ni oqo na tagane, na turaga qaqa ni noda vanua lomani o Viti. E matata ka kilai vakasigalevu tu ena buturara ni veiqaravi kece sara era sa vakaitavitaki ira oti kina ena kunekune vakailoko ni dilo me na dua tale me na vakataki ira. Sa dre vakamalua Malolo. Sa salega sara tu na nomudrau vanua vakaturaga na kabu ni vanua. Sa voqa yawa sara na tagi ni vanua. Ka sa laki takasa yani na kena waqa tabu ena gusu uciwai levu na Rewa. Era sa cavuiturutura mai kina na noqu gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu kei na kena imataivalu. Ka sa vakadewataki tale ga kina na ilala mai na rusa. Era sa siro mai na kena veidelana, na kena veiqakilo, me ra takoso mai na kena wasawasa kei na kena veiuciwai lalai, me ra siro mai na kena veidelana kei na kena veiulunivanua. Era sa vura mai na wekamudrau mai Burebasaga, na itikotiko na Colase, nodra itikotiko na turaga na Tui Tavuki. Kuruvarua, vua na turaga na Kalevu. Na Bukebuke, vua na turaga na Tui Namosi. Na Vatulevu, vua na turaga na Tui Nadi. Bete Raurau, vua na turaga na Tui Sabeto. Vunisei, vua na momo na Tui Vuda. Au sa kena tamata, au sa mai tubera na kena kamunaga vakaturaga, na ireguregu vanua vakaturaga. Na ivakaraitaki ni wainimatadra, na nodra na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu. Sa wainimatadra tale ga na kena vuvale vanua era sa tiko rawa ena siga vinaka edai. Ka ra sa dra tale ga na kena mataivalu qaqa. Sa vakaraitaki tale ga ni dua na magiti na kena daliga ni be, dua na kena waqa ni vola kei na kena iyau vakaturaga. Sa sega sara ni levu. Sa kena ikuri sara tu ga na neimami lolosi kei na kena mositi keimami ni sa mai yali vakadua ena keda maliwa na turaga qaqa, na turaga dina, turaga ni veiwekani, turaga doudou ni dau vosa vakadodonu, ka nodra turaga tamusuka yani na tamata kece ga. Sa qima na taubale ni sola ni koro. Sa sega tale ga mai rogo na domo ni lagasere ni sisili mai Wainadoi. Sa na lala na vale ni veitokose. Oqo e so na tiki ni bula era kilai ka duatani duadua kina na itaukei ni Sogolaca ena vakarau ni yalodra, ena nodra kauti ira sobu me veimaliwai kei ira na tamata kece ga. Sa balavu na noqu vatuvatu. Ena sega ni qai vakaikuritaka na kena vakamacalataki na veika kece me baleta na gone turaga na taukei ni Sogolaca. Ia sa masu ni vanua vakaturaga o Burebasaga me na soli sara tiko na vakacegu ki na vanua vakaturaga o Kubuna, nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu, na vuvale vakaturaga mai Naisogolaca. O iratou sa na marama veitinani kei na kena veiwekani ena veivanua taucoko sara. Sa kerea mo drau na ciqoma na kamunaga, na ivakaraitaki ni reguregu vanua vakaturaga e Burebasaga. Ena noqu vakalevu vei ira na marama, na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu. Ka sa qarai cake yani na loma saka ni nomudrau itikotiko vakaturaga e Kubuna, vei ira saka na turaga na Vunivalu na Tui Kaba kei na kena vuvale turaga vakavanua. Au cavubaleta sa cavuti kina na kena icavuti kei na kena iliu, kena imuri. Katuni. A ciqomi saka tiko mada na kamunaga ena rokova kei na doka. Kamunaga saka na ireguregu vakaturaga. Kamunaga na ivakadei saka ni veiwekani. E siga edaidai ni mai vakadeitaka saka kina na veileleci saka ni dra vakaturaga marama se tu mai liu na yacova mai na siga edaidai. Na sa vakalevu na veivakadeitaki, na sa vakalevu na loloma, na sa vakalevu na raica tiko mai na wekamuni. Sa da mai soqo tiko kina ena vakarau talai ena vica na siga sa tu e liu. Dulaka saka na kamunaga i lagi. Sobu saka tiko mai na loloma, veivakadeitaki. Tiko vata na loloma vei keda edaidai. Tubu saka tiko na lotu, da veiveiraici tiko ena veilomani. Mai tekiduru saka tiko ena vakarokoroko kei na veidokai. Mai kaciva saka tiko na kamunaga vakaturaga. Sa cabe na siga edaidai. Kamunaga sa cabe vakaturaga saka tiko mai na vanua saka o Burebasaga. Era sa dabe saka na marama bale ena Roko Tui Dreketi. Sa cabe vakaturaga saka tiko mai na turaga na Vunivalu kei na kena veimasi vakaturaga ena vanua saka o Burebasaga. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu na yalo savasava. Vinaka saka vakalevu na vakanananu savasava. Dou mai ciroka saka tiko ena vuku ni nodra bula na turaga mai Naisogolaca. Sa ka levu kina na vakavinavinaka. Ka da vakavinavinaka kina vua na Tamada Vakalomalagi ni solia saka tu na kena draki mai caka saka tiko na veiqaravi ena delana saka ni Nai Qasiqasi. Sa nodra delana saka na turaga na peresitedi ni noda vanua, na turaga na Tui Cakau. Sa cabe saka i Valelevu i Kubuna na nodra itikotiko saka na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Era sa dabe saka na turaga na wekadra, na turaga na Roko Tui Bau, kei na kena veimasi ni vanua ena yasana o Tailevu kei na yavusa o Kubuna, ka ra sa veisemati saka tu mai kina na matanitu na tabacakacaka ni iTaukei. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki. Sa kamunaga saka ni vuvale ki na vuvale. Totoka saka na irairai ena yakavi edaidai. Sa cabe oti saka mai na veivuvale vakaturaga ena nodra ireguregu. Tou sa cabe saka mai na vuvale mai na vanua o Burebasaga ena sa ra dabe saka tiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Sa semati kina na veiwekani vakadra vakavuvale ena vanua saka o Kubuna kei na vanua saka o Burebasaga. Vakadeitaka saka kei na noda bula vakayalo ni cava na bula eke, meda na veitatavi kei na Tamada Vakalomalagi ena vanua sa vakarautaka tu me noda. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu na veivakamenemenei vakaturaga. Vinaka vakalevu na veimamenemenei vakalomalagi vaka-Jisu Karisito. Sa ka vinaka, sa ka levu na vakavinavinaka. Sa cabe na kena vosa, na kena iyau, kei na kena magiti. Lomalagi vua na Kalou bula sa tabogo me sobu saka tu mai na kena veivakalomataki. Ni kalougata saka tiko na marama bale na Roko Tui Dreketi. Kalougata saka tiko na turaga na Vunivalu. Kalougata saka tiko na kena veiwekani, na kena veisasau vakavanua vakaturaga, ra sa dabe na kena veimasi ni vanua. Kalougata saka tiko na wekamuni na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Me ra bula balavu saka tiko. Kalougata saka tiko na yavusa Kubuna. Kalougata saka tiko na matanitu. Kalougata saka tiko na turaga peresitedi, na gone turaga na Tui Cakau. Noda vata saka tiko na lagilagi ni Kalou. Tubu saka tiko na lotu meda bula. Mana. Ei, dina. Ei, do, am do. A, wa, do, do. Na saka. Sa vale. Au sa na magiti na kena ico e levu valiu. Do, do, do. Vinaka, vinaka. Keimami sa vakaturaga saka i Valelevu, Burebasaga. Tamuni na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Vuni saka ni nomuni vanua vakaturaga. Sa rairai totoka ena yakavi ni siga edaidai ni ra muri kemuni voli mai ka ivakaraitaki ni nomuni qaqa, vakaraitaki tale ga ni nomuni kaukauwa ena vuku ni vanua kei na kena veiqaravi. Rogorogo tale na nodra itukutuku na turaga na iliuliu ni mataivalu ena vica na ka era cauraka tiko ena siga levu edaidai. Vakadeuca tiko kina na bula ni veiwekani vakaturaga, na itavi vakacakacaka kei na vanua e cabeti, na veiqaravi a qaravi. Sa dina sara, sa calata na noda matanitu e dua na bula yaga sa liu yani. Da vakavinavinaka ni veikacivi tiko na Kalou ena nona vuravura ni sa mai cava tale ga na itavi e qaravi na dela ni vuravura oqo. Ena sega soti saka ni na dei na veiwekani vakaturaga kevaka eda mai soqovi ira tiko ga edaidai ena vuku ni nodra sa mai takali. Ra vakamumuri na gone turaga mai Kubuna kei na vanua vakaturaga e Kubuna, ni o ni dau vakamuria vakamalua na itikotiko mai Naisogolaca, na itikotiko mai Kubuna, ena veika lelevu, veika lalai, qaravi ena vuku ni noda vanua kei na kena matanitu. Sega ni ra biu taudua tu baleta ni dredreti kemuni tiko na dra ni veiwekani vakaturaga kei na ivakadinadina na nomuni basika mai ki na nomuni vanua edaidai. Sa rui vakaitamera na iyau vakaitamera e yaco mai ena mataka ena yakavi edaidai. Kena magiti na isevusevu ni vanua. Sa ivakaraitaki tiko ni yalodina ni veiqaravi. Ra rogo domo, rogo kaci tiko kina na domo na nomuni vanua. Me vaka tu oqo na kena irairai, ka sega soti ni rairai vakarawarawa ena gauna edaidai. Sa dua sara na kamunaga lailai. Au sa talai saka mai na itikotiko vakaturaga mai Kubuna. Sa dabe na turaga na Vunivalu na Tui Kaba, turaga na Roko Tui Bau, vuvale vakaturaga i Kubuna. Me keimami vakaraitaka vei kemuni oqo saka na ivakamalua ni iyau vakaitamera kei na magiti o ni sa yaco tiko mai kina edaidai ena vuku ni tikotiko vakaturaga kei na kaci ni Kalou sa basika ena dela ni vanua. Kei na isevusevu vanua sa koto, sa sega saka ni veiraurau kei na veika e rawa saka tiko mai na yakavi edaidai ka vakatakilai tiko kina. Me vaka au sa cavuta oti, na rarama kei na irairai ni veivakaturagataki ka nuitaki tiko vei keimami na sarava edaidai, ka vakatalega kina vei ira e rogoca ka kila ni na sega ni na yali vakarawarawa ena noda vanua na irairai ni veivakaturagataki sa vaka saka tu oqo me yacova sara na veisiga sa tu ni mataka. Sa lala na itikotiko vakaturaga mai Naisogolaca. A ratou tiko saka na gone me ratou tosoya tiko na veiwekani vakaturaga kei na kena veiqaravi. Ka na sega saka ni vuki tani na itikotiko vakaturaga mai Kubuna me na wanonova tiko. Sa maka na gaunisala ni dra vakaturaga veiwekani. Ka o ni sega saka tale ga ni na suka muri kina na gone marama me vaka na dra ni veiwekani vakaturaga o ni roqota. Kilai tu edaidai ena nomuni vanua, kilai tale tiko ga na vanua vakaturaga mai Kubuna. A itataunaki ni vanua, tataunaki ni veiqaravi, tataunaki ni veisiga ni mataka, ni na maroroi na noda vanua. Kevaka ena vuki tani na vanua Kubuna, sa kerei saka tiko mo ni qai vakayagoya vakamalua mai. Rawa ni mua donu tiko na veiwekani vakaturaga. Tou sa na tiko vakagone mai Naisogolaca. Ratou veimate tiko na turaga na Vunivalu na Tui Kaba ena dela ni gauna oqo. Dua na icolacola bibi ena vakataqari tiko ena usuusu ni domomuni. Na ivakasala vakamarama, na ivakasala vakatina, muataki kina na vanua, maroroi na itikotiko vakaturaga. Keimami na sega ni yacova saka yani na tauvanua ena veivakasalataki vakamarama, vakaturaga e dau rogo mai na itikotiko vakaturaga. Au sa tataunaka na itikotiko mai Kubuna. Lailai na kena itukutuku, na ivakamalua ni yau vakaitamera ni yalomuni kei na lomamuni kei na nomuni vanua. Na kena isevusevu sa koto, au sa sosoraki saka yani. Atu! Vuravura. Mada ga na kamunaga. Na kamunaga, na kamunaga saka vakaturaga, vakatokai tiko ni vakamalua. Ena dua na itavi e dodonu ga me keitou mai vakayacora na itikotiko vakaturaga mai Burebasaga, ni keimami gole mai na nomuni itikotiko i Kubuna vua na turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Vakavinavinaka tiko Kubuna, vakavinavinaka tiko Burebasaga ena neimami gole mai edai, me rawa ni mai taucoko tiko kina na neimami qaiqai na matanitu vanua o Burebasaga. Sa tiko kina oqo na itikotiko mai Burebasaga, mai na Colase vua na turaga na Tui Tavuki, na Kuru Vakarua vua na ka levu na Tui Nadroga, Korolevu, na itikotiko vakaturaga vua na Vunivalu, na Bukebuke vua na turaga na Tui Namosi na Vunivalu. Ena neimami gole tiko mai Kubuna me keimami mai vakavinavinakataka e dua na bula e sa yaga, me vaka na kena vakaraitaki tiko ena vosa ni tubetube ena neimami gole tiko mai ena yakavi siga edai. Sa dulaki tiko kina i lagi na kamunaga me sobu mai na kena veivakalougatataki ki na itikotiko vakaturaga i Kubuna vua na turaga na Vunivalu na Tui Kaba, tiko kina oqo na turaga na Roko Tui Bau, tiko kina na masi ni vanua o Kubuna. Neimami itavi ga mai Burebasaga me keimami dau maroroi Kubuna. Ni na kila vinaka ni kena kau mai na lotu, kau mai na lotu mai ratou liu toka mai na mataka edai na itikotiko vakaturaga mai na Vuanirewa. Ni a kau mai na lotu, ratou nanuma me ratou basika yani i Kubuna. E a vala tu beka ga vakalalai na Waisiliva, ratou mani kele yani na matasawa na neitou uciwai na Rewa. Mai maroroi tu kina na vuku i Kubuna na lotu ena 16 na yabaki. Ya na neimami nanuma tu na kena maroroi tu na lotu, maroroi tu na vanua baleti Kubuna. Ko sa dulaki tu kina i lagi na kamunaga me sobu mai na kena veivakalougatataki. Na wasoma ni nomuni dau raici keitou, na neimami masu mai Burebasaga me qaqa tiko na vanua o Kubuna, qaqa tiko na itikotiko vakaturaga vua na Vunivalu na Tui Kaba. Ena isogalaca me ra veisosomitaki vinaka, me ra vuli vinaka o ira na gone, ra vuli vinaka tiko o ira na gone mai Bau, ra vuli vinaka o ira na gone mai Kubuna, me ra raica tiko na neimami vanua me vaka era sa veiqaravi kina o ira na turaga era sa liu. E dua oqo da mai lolositaka tiko na nona bula ena siga levu edai. Sa neimami masu me da veilomani tiko vakalevu. Levu tiko na gauna me da veiraici tiko. Neimami masu mai Burebasaga me levu tiko na gauna me da dau veimaliwai kina, me rawa ni da raica tiko kina na noda gaunisala me da muri tiko yani i liu me vaka era vakaraitaka tiko vei keda o ira na sa liu vei keda. Ka noda iliuliu vata tiko mada ga kina o Jiova me da bula. Au kaciva saka tu mada ga vaqo na kamunaga vakaturaga, na isevusevu, na ivakamalua, na ivakavinavinaka saka vakaturaga. Ka sere vakaturaga saka tiko mai valelevu i Kubuna vei ira saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Ka sere vakaturaga saka tale tiko ga mai na kena matanitu vanua. Drau sa mai tiko saka, drau mai qarava saka tiko na itavi bibi. Kena ciqomi saka tiko na iqaiqai vakaturaga, veiwekani vakaturaga i Kubuna. Sa sega saka tiko ni cavuta. Sa vakacabera saka tiko na kamunaga na kena isevusevu. A isevusevu saka tiko na nodra bula na wekamudrau e Burebasaga. Sa vakacabera saka tiko i valelevu vei ira saka na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Ra sa dabe saka tiko na masi ni vanua o Burebasaga. Sa dabe saka tale tiko ga na ilesilesi ni Bose o Viti, na turaga na italatala qase. Sa mai ciqomi kacivi saka tiko na doka, na marau, na vakavinavinaka levu ena vuku saka ni kena maroroi saka tiko na veivakamenemenei vakaturaga kei na vosa rogorogo vinaka. A mai rogo saka tiko ena siga levu vinaka edaidai. Vosa matua, na vosa vinaka, vosa drau dau kilai saka kina na itikotiko vakaturaga i Kubuna ena kena dau vakamenemenei, vakacerecerei saka tiko na wekamudrau na itikotiko vakaturaga i valelevu i Burebasaga, na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Sa ra mai biuti keda saka ena kaci saka tiko ni Tamada Vakalomalagi. E dua saka na qaqa, e dua saka na tagane ni vanua vakaturaga o Kubuna, ka ra sa mai tekia saka toka e dua na drotini ni nodrau vanua vakaturaga o Kubuna ena dua na delana cecere, ena dau vakanamata saka kina na wekamudrau na vanua vakaturaga o Burebasaga ena kena itovo, na kena ivalavala, kena ivakarau, me vaka eda sa sarava, rogoca saka tiko na itukutuku rogorogo vinaka ni nodra bula, ni nodra veiqaravi. Robota saka tiko na veigaunisala, na veivatavata ni vakau itukutuku e vuravura, e Viti edaidai. E ka levu saka tiko kina na vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu na vosa ni veivakadeitaki. Vinaka saka vakalevu na vosa ni veivakamenemenei era sa cavuta saka tiko na wekamudrau na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Sa tu vakarau saka na nodra mataivalu vanua era sa dabe saka tiko e dakuqu. Ira saka na turaga bale na Vunivalu Tui Kaba. Ni qaqa saka tiko Burebasaga ena dau tu raviti Kubuna saka tu ga. Veigauna qima sara. Mani vakacava na dredre ni bula, kua ni yalolailai se rere, se taqaya me vaka na vosa ni Kalou vua na nona tamata, niu na tu raviti iko ena veigauna qima sara. Sa mai vakacabera saka tiko na vosa ni kamunaga, kena isevusevu. I lomalagi vua saka na noda Kalou bula. Sobu saka tiko mai na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na vuvale vakaturaga ena iSogolaca. Ra kalougata saka tiko na wekadra na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Levu saka tiko mada ga na noda veigauna vinaka, levu saka tiko na noda veilomani. A qaravi vakavinaka saka tu mada ga na vo ni gacagaca ni veiqaravi me baleta saka na nodra bula na turaga na taukei na Sogolaca. Atu e, mana, e dina. Taba saka ni. Kau na saka na qo na liu, a liu, a liu, a liu. Ei, dua sa, dua, dua, amudo, na sa valevu. Kei na kena mataivalu. Mai Vamomo sa tiko na vukudra saka na gone turaga bale na Vunivalu Tui Kaba. Tatabe sa tiko na wekadra gone turaga Roko Tui Bau. Mai Vaisavu sa tiko na itukutuku. Na vuku ni veitalatala vua na gone turaga mai Naisogolaca. Tukutuku sara duadua vata saka kina turaga Vunivalu, matanitu, mataivalu, vaka saka kina na itikotiko sa vakaturaga e Naisogolaca. Daidai ki na siga ni mataka vakacurumi saka tiko na reguregu. Na nodra tikotiko saka na turaga na peresitedi. Mataka lailai saka ni Lotulevu, na kau saka tiko mai na turaga mai Naisogolaca, e tayabetaki saka na koro turaga o Suva, cabe saka mai Valelevu, na mai bogi dua saka, na nodra tikotiko saka na turaga peresitedi. Mataka lailai saka, mataka lailai saka ni Vakaraubuka, na veimama ni walu, ena vakayacori saka tiko na lotu e Albert Park. Suka saka na lotu, sa ra sureti saka tiko na veiwekani, ni mai wasea vata dua na vakasigalevu. Oti saka na vakasigalevu, tou sa na lele saka e yanuyanu. E yanuyanu, ena lai 2 tale na aua, ena tikotiko i na vata ni Tawake. Na turaga mai Naisogolaca. Soli saka tiko na gauna me ra takoso ena veiwekani e yanuyanu. Mai na vata ni Tawake saka, tou na cabe saka i Nasaudabu. Me vakayacori saka kina na vakasuka qele. Suka saka na vakasuka qele, sa gole saka mai na Uluvuaka. Me mai vakayacori saka kina na yaqona ni Gunuvata. Ko saka ya sa na otioti saka ni veiqaravi vakavanua na mai vakayacori saka tiko vua na gone turaga mai Naisogolaca. Ni tiko saka na marama bale na Roko Tui Dreketi, mai Vamomo saka tiko na vuku ni Kubuna. Mai savu saka tiko ni tukutuku mai noqu vanua e Kubuna. Riqo. Wili saka tiko na itukutuku vakavanua. Tukutuku ni veiciqomi, veivakaturagataki, ni veirikovi, ni veidokai. Tukutuku sa mai vakasavui saka tiko na loma ni vale siga sa nikua. Ra mai rokovi saka tiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Ko ra saka na veituraga bale ra love saka tiko na dakuqu na siga sa nikua. Tukutuku vakaturaga sa mai vakasavui saka tiko loma ni vale. Cabe saka tiko mai Kubuna e Valelevu. Nodra tikotiko saka na gone turaga na Tui Kaba. Sa vakacaberi saka tiko na itukutuku. Cabe saka tiko e Valelevu e Burebasaga. Tara na gone marama bale Roko Tui Dreketi. Cabe e Valelevu e lomalagi, soli tiko mai na veivakalougatataki. Rokoti saka tiko na itukutuku vakaturaga. Mai dela ni vanua e Burebasaga. A taudonu saka tiko na lewa vakaturaga. E dina. Vura saka. Ko via gone taga so na vanua i Kubuna. I Warelevu, Ramata na Vunivalu na Tui Kaba. Kaloga ni were na were vanua. E vodo koto na waqa ni vanua Kubuna. Ra mai tadra na kataga cagicagi ina iqasiqasi na yavi na siga nikua. Tadra na lemuru e taga na vanua i Burebasaga, la matanitu vanua. Ina kavu ere vanua e coko mai na siga nikua me maroitia na ololo e ciri koto lemuru e taga ni vanua i Kubuna ena vica na siga devu. Na siga nikua e cavuti na vavinavina. Vavinavina na lemuru matanitu vanua. ina cakacaka bibi ni veivarokorokotaki, muru rokovia kina na taga ni vanua i Burebasaga. E tau na kai tukutuku e rogorogo vina e maroroi kina na lemuria taga ni vanua i Burebasaga. Koya levu kina na vavinavina ina yalo ni veiciqomi, muru soqomia kina na yatoyato malumalumu e yato mai na siga nikua, me lai mai taunia na idevudevu ni laloloma ina itaukei ni Sogolaca. La mai covia na Kalou e tikia kina na tamata ena tuba cola ke ena vuravura ni veivakarautaki, dou mai tadra kina na siga nikua. O veivatala na lemuria taga ni vanua e Burebasaga ina loga ni matanitu vanua, votadra na marama bale na Roko Tui Dreketi, via gone na Vunivalu. Ina ka mataivalu vanua era vodo vata mai na waqa vanua e Burebasaga ina siga nikua me matu cavutia na vavinavina. Era veivatala na yavi na siga nikua, vodromu, vodromu na siga e lobo malolo. Na lemuria taga ni vanua e sokoti mai na kau wasawasa, sirovi mai na kau ulunivanua. E kerevi koto na loga ni were na siga nikua me se bera ni kala na siga veiveisukayaki na waqa vanua e vodo koto mai ina matanitu vanua Burebasaga. O eso na katamata qu mai tiki turu mutu mata ena siga nikua me qu tuberia e kena vatu ni vanua. Na lewe ni tatau koto so na matanitu vanua Burebasaga. Era votadra na marama bale na Roko Tui Dreketi. E tadra so na ka vusa vuruveni votadra ena siga nikua. Me tatau so na lemuru vanua. Me suka ina kai vanua tabu era dui sisimake me ra le mai tuacia na siga e daro ke na itaukei na Sogolaca. Malamu nikua na kai tukutuku me uru ina viaca buli sucu turaga. E vala mai tadra na taga ena iqasiqasi ina yakala ni siga na siga nikua. Kua na loga ni were i Kubuna. Era mate na Vunivalu na Tui Kaba na kaloga ni were levu na kai Muro kei Atu. Sa mai ciqomi saka na kamunaga vakaturaga. Sa cavuvuvu sa mai na matanitu vanua saka o Burebasaga. Sa dabe saka na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Sa mai ciqomi saka na kamunaga oqo ena vu saka ni tikotiko vakaturaga e Kubuna. Nodra itikotiko na gone marama, na gone turaga bale na Vunivalu. Dabe saka na wekadra na Roko Tui Bau. Sa ka levu na vakavinavinaka. Sa marau na vanua o Kubuna. Dou sa basika kai Burebasaga. Vinaka vakalevu sara na veivakaturagataki. Vinaka vakalevu sara na veiwekani vinaka. Na kamunaga na itatau vakaturaga. Au sa lave na kamunaga vua na Tamada sa cecere sara. E vasobura vata na nona veivakalougatataki. Meda kalougata vata saka tiko. Cecere dei saka tiko na itikotiko vakaturaga. Liutaki keda saka ga Jiova. A noda iyau tawamudu tu mada ga na veilomani. Mana. E dina. Ni sa na gone marama bale. Era sa ciqoma na wekamuni mai Kubuna na nomuni kamunaga. Ena vuvale vanua ni sa cabe vata kaya mai daidai. Ena sala nona rokova Kubuna nomuni sa tiko ena yakavi daidai. Au sa tekiduru meu kaciva na nomuni tatau. Vinaka saka vakalevu na loloma. Nomuni yaco mai daidai. E vaka mada ga me sini tukuna e dua na ka. Ni sa noqu gone marama bale. Eratou na rai na gone Kubuna, eratou na kila a cava ni via vakadeitaka me baleta na mataka. Sega ena vosa, na nomuni dabe ga. A via tukuna vei iratou na gone oqo, na gone marama bale, via tataunaki Viti Kubuna. Nomuni yaco mai ni. Au sa tekiduru ena vakarokoroko na veidokai meu kaciva nomuni kamunaga na itatau. A rogo oti na nodra vosa na iliuliu ni mataivalu. E vica na ka era a tukuna. Ni sa na mai seavu ka yali yani. Ni saka noqu gone marama, niu kaciva na nomuni tau. Au nuitaka e vaka me dau soli na sere me baleti Wainadoi, au nuitaka na soli na bukabuka vua na Vunivalu na Tui Namosi me qai dau vakuria. Ni bula vinaka. Ra bula vinaka na masi ni vanua o Burebasaga. Cecere na itikotiko i Kubuna. Sosoko na kena dra sa tubu na lotu mana. Ei, dina. Ei, do, am do. Am do. Do. Vinaka saka. Tamata na turaga. A vakaturaga saka tiko na itikotiko vakaturaga i Burebasaga. Ra dabe saka tiko na gone marama bale Roko Tui Dreketi na Vunivalu. A vakaturaga saka tale tiko ga na kena isasavu vakaturaga. Na veivuvale vakaturaga. Ra muria saka tiko mai na lakolako vakaturaga mai Burebasaga. Kerei saka tiko na ivavusuti ni yakavi edaidai. Baleta saka tiko na icavuti vakaturaga. A vakaturaga saka tale tiko ga na lotu ilesilesi ni Bose o Viti. Gone turaga na italatala qase ni wasewase levu o Rewa. Na Duruvesi, gone turaga na Tui Nabuna. Taumada na vakavinavinaka levu na yakavi edaidai ena itikotiko vakaturaga i Kubuna. Cabe saka mai na itikotiko vakaturaga i Burebasaga. Ia ra qele saka tiko mai na itikotiko vakaturaga ena kena mai rokovi, mai maroroi saka tale ga na veiwekani vakadra vakaturaga, mai vakaraitaki kina na wainimata vakaturaga na yakavi edaidai. Sa mai qaravi saka na kena cakacaka. Ia sa mai tuberi saka na kamunaga, sa dau tatau saka tale. Dua bulu saka na kamunaga lailai sa mai tubera na yakavi edaidai. Na ivakatale vakaturaga. Kamunaga sa tiko ga mai na itikotiko vakaturaga i Kubuna. A nodra kamunaga sa tiko mai na gone turaga bale Vunivalu Tui Kaba. Dabe saka tiko na turaga na wekadra na gone turaga na Roko Tui Bau. Ke mai vakaraitaka saka tiko na itikotiko vakaturaga i Kubuna na nodra vakavinavinaka. Na sa vakalevu na kena maroroi saka tiko na itikotiko vakaturaga i Kubuna. Na kena veiwekani vakaturaga. Mai vakadinadinataki saka na yakavi edaidai ena itikotiko vakaturaga ena iqasiqasi. Tatau saka tale tu ga o Kubuna ena vuku ni veimaroroi saka mai Burebasaga. Ke dou sa gole saka tale na wekai keitou mai Burebasaga, dou qai lai raici Kubuna saka tiko mai. Keitou na tiko saka tale ga ni Kubuna, keitou na qai dau nanumi Burebasaga saka tiko yani. Mai balavu saka na vosa ni kamunaga. Mai vakatale vakaturaga. Sa mai vaqara lesu saka tale tiko ga na itikotiko vakaturaga e Burebasaga. Ena kena imuri a sosoraki atu. Kerai ciqomi ka ivakatulunivanua. Na ivakatale vakavanua. Au ciqoma na kamunaga ena vuku ni marama bale. Turaga na Vunivalu kei keimami na turaga bale ena yavusa Vanua Levu Burebasaga. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Keimami vauna mai vakaveiwekani. Sema ni dra, sema matau. Ia vaka na Taivalelevu, na vanua o Burebasaga, na yalo mai vei ira nikua. Ni memi masu mo ni bulabula. Ni bulabula na turaga na Vunivalu. Ni bulabula, bulabula ira na sauturaga ni vanua o Kubuna. Bau tu na dodonu o Taukei na Sugalaga. Dua na lovelove lomalagi. Tou bula wase na kena mo. Ni tou yau na veilomani. Mana. Ia na kamunaga sa caka na kamunaga vakaturaga. Kamunaga ni veirokovi ni veidokai. Kamunaga na ivakatale vakaturaga. Kamunaga na kena italanoa vakaturaga e cavutu dina mai Kubuna. Vakalevu na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Kaba. Mataivalu vanua sa mai lobe saka tiko na siga nikua. Sa mai rogoci saka tiko na itatau vakaturaga mai Burebasaga na siga nikua. Rokovi dokai saka tiko na kena itovo na kena ivalavala. Veirogoci saka tiko ena loma ni siga nikua. Ena vuku ni yali saka tiko mai na iyaloyalo ni matavuvale mai Burebasaga. Ena mai veitalanoa saka tiko na matavuvale mai Kubuna. Ena vuku ni nona kaci saka na turaga. Au sa vakacabera saka tiko na kamunaga. Mu saka na marama bale era ko Tudreketi. Na vakatale vakaturaga sa mai rokovi saka tiko na vanua o Burebasaga na siga nikua. Mo ni tiki saka tiko ni na tau saka tiko na vosa veivakalougatataki. Me soli saka tiko na vakacegu ena vuvale o Kubuna ena vuku ni veikacivi ni turaga. Au sa vakacabera na kamunaga e vakalevu e Burebasaga. Nodra itikotiko na gone marama bale era ko Tudreketi. Sa vakacabera e vakalevu e lomalagi, vinaka vakalevu na Tamada me soli mai na veivakalougatataki. Ra bula kalougata saka tiko na gone turaga na Tui Kaba. Ra bula kalougata saka tiko na gone marama bale era ko Tudreketi. Taduadua saka tiko na veigauna taucoko. Sau tani saka tiko na ca, yaco saka tiko vakalevu vei keda na bula. Ei, dina. O vura, amudo, do, amudo, do. Dua saka. O vura saka. Keimami tu saka nomuni serau na Kalou. Na Kalou vakaiukuuku, na Kalou vakaiserau. Na Kalou ni veikalou, na Turaga ni veituraga, na Tui ni veitui. Kalou, sa nomuni na lewa, sa nomuni na veika kece ga. Nomuni vosa e kaya vei keimami, sa sega e dua vei keda sa bula na vukuna ga, se dua sa mate na vukuna ga. Io, kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Kevaka eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. O koya gona se da bula, se da mate, eda sa nona ga na Turaga. Talei na irairai ni yakavi saka edaidai. Ni tiko na Kalou ena keimami serau. Na veirogoci saka na Kalou ni vanua vakaturaga. Na vanua vakaturaga o Kubuna, matanitu vanua o Burebasaga. Veirogoci na veiwekani. Veirogoci na ivakarau. E veirogoci na vuvale. E veirogoci na dra. Ko ni sa tiko na Kalou ena keimami maliwa. Na sa vakalevu na ivakarau vakaturaga ena veilagiti, na regorego vakaturaga sa mai qaravi rawa ena yakavi edaidai. Keimami sa cavuta na Kalou na vakavinavinaka. Dua saka na bula yago ni sa kacivi ira. Era qai kunekunetaki se bera ni ra sucu mai. Ko ni sa talai ira oti tu na Kalou me ra mai liutaka na vanua saka o Viti. Sa ra mai qarava oti saka na kena itavi. Sa cava na bula, sa cava yani vei kemuni. Ia sa dina na vosa ni a kaya, a tamata vinaka ka dina, ko sa dina na veika vica ga. Au sa lesia mo lewa na veika e vuqa, curu ki na marau ni nomu Turaga. Sa mai cava na itavi, keimami sa cavuta na Kalou na vakavinavinaka. Ena vuku saka ni veiqaravi levu era sa qarava tu na loma saka ni vanua o Viti, na kena veiwekani, na loma tale ga ni vanua. Sa masu edaidai ni na sobu saka tu na Kalou na nomuni veivakalotutaki loma saka ni vuvale, na kena dra vakaturaga e Naisogolaca. Ka vaka tale ga kina vanua vakaturaga o Kubuna. Ka veileleci mai na Kalou na veivakalotutaki me drodrova tu na Kalou na vuvale kei na kena veiwekani e Viti edaidai. Me sa masulaka tale ga na vo ni veitavi sa tu me qaravi yani. Keimami sa solia saka vei kemuni na Kalou me yaco saka na lomamuni ena vosa ni tuvatuva sa tu oqo e matai keimami. Me kua ni yaco na Kalou na loma i keimami, me yaco saka na lomamuni. Vinaka vakalevu na siga edaidai, vinaka vakalevu na Kalou na itukuni ni vanua. Rairai keimami sa mai sarava edaidai, keimami sa raici kemuni ga kina na Kalou. Oqori na veiqaqai ni masu keimami sa cavuta vei kemuni, ni maroroya na Kalou na itikotiko vakaturaga e Kubuna. Nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Serau saka tu na kemuni irairai na Kalou na nodra bula ni veiliutaki. Ka vakauasivi tale ga na vanua vakaturaga o Burebasaga na kena veiliutaki vakaturaga. Nodra bula na gone marama bale na Ratu Dreketi, gone turaga na Vunivalu. Na kena veiwekani keimami sa mai duavata edaidai. Ni sa serauni ka rokovi ka laveti tiko na Kalou na veika kece ga keimami sa sarava edaidai. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu duadua ga, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Ko Burebasaga offering their tribute, a powerful moment of unity with 230 members in the delegation. Burebasaga is one of the three traditional confederacies within Fiji's chiefly system, its influence extending across a broad and significant part of the nation. It encompasses the provinces of Rewa, Nadroga Navosa, Serua, Kadavu, and parts of Namosi and Ba, reflecting a wide and enduring expression of vanua, leadership, and cultural continuity across the southern and western regions of Viti Levu. At its heart is Lomanikoro in Rewa, the chiefly seat of the Confederacy, where the paramount chief title of Marama Ro Tui Dreketi, held by Marama Tui Dreketi, sorry, by Ro Teimumu Kepa, is grounded in lineage, tradition, and enduring authority. We are also reminded that the Burebasaga maintains deep historical and kinship ties with the Kubuna Confederacy. These relationships are reflected in chiefly households such as Burenivundi and Mataiwelagi, long associated with alliances built upon shared ancestry, mutual respect, and generations of interconnected leadership. As the vanua o Burebasaga returns to its place within this gathering, it leaves behind a reaffirmation of those enduring bonds that continue to shape and uphold the chiefly fabric of Fiji. Ia, era sa tatau tale tiko na marama bale na Roko Tui Dreketi kei na vuvale vanua mai na vanua o Burebasaga. Ni sa mai qaravi rawa na itavi ena ilakolako ni reguregu ni vanua o Burebasaga ena yakavi edaidai. Na ilakolako oqo da rogoca tiko kina na vosa ni veiqaravi vakavanua, na vosa ni tubetube, na vosa ni veivakamenemenei, na vosa ni veivakaturagataki, na vosa ni veiwekani vakavanua, vakavuvale, ka koto kina na isema vakavanua ni vanua o Burebasaga kei na vanua o Kubuna. जैसा आपने देखा कि बुरेबसांगा के प्रतिनिधिमंडल यानी डेलीगेशन में आज 230 सदस्यों की अगुवाई करती हुई Marama na Roko Tui Dreketi Ro Teimumu mo Kepa ने स्वर्गीय रातू पेली नलैतिकाऊ को अपना रेंगुरेंगू यानी पारंपरिक ढंग से शोक सहानुभूति पेश किया। बुरेबसांगा फीजी का सबसे बड़ा कॉन्फेडरेसी यानी संघ है, जिसमें रेवा, ननोगा नवोसा, सेरुआ, कंदावु, बा और नमोसी के कुछ हिस्से सहित विति लेवु के सदर्न और वेस्टर्न हिस्से शामिल हैं। बुरेबसांगा और कुबुना का संबंध न केवल ऐतिहासिक है, बल्कि वंश परंपरा और एक समान अगुवाई से भी जुड़ा हुआ है। रिश्तेदारी और संबंध के बावजूद बुरेबसांगा और कुबुना गहरे खून के रिश्ते और पारंपरिक गठबंधन बांटते हैं, जिसके लिए अक्सर उनके सर्वोच्च प्रमुखों के बीच परामर्श और राजनीतिक दौरों की जरूरत होती है। Vinaka for joining us, and the delegations will continue to come forward and pay their respects. For now, we will take a short break.